Sibonga kakhulu Malanga Lamahle. Lesingakuchaza namuhla, litiko lekuhlala nekutfutfukisa umnotfo lihlangane lapha kutobonga nekudvumisa umsebenti leseliwentile libambisene nenhlangano yaka-Engineers in Action lesuka kulela laseMelika. So really a big part of the partnership between Engineers in Action and Micro Projects is that skills transfer and capacity building to the local staff. We have quite a big global collaboration with students from America, with technical professionals from all around the world, as well as here in Eswatini. So kind of our mission is to create those global partnerships and to create that collaboration between engineers this side and that side to exchange skills and experience. Basipha lelwati lesilidzingayo ukuthi sikhone kudesigna nekwakha lamabhuloho, phindze basita ngale material. Letintsambo nje leti atisito tala kaNgwane, tasuka le Melika, batidonate. Then kuba nemathulusi ke lesiwasebenzisako leta nanabo, kwakona nje lo mshini lo ngiwusebenzisako weta nabo labelo. So my role here is I'm a mentor to the student team who travelled all the way from the United States here. So I'm responsible overall for the quality and the health and safety whilst I'm on site, and I'm here to answer the questions that the student team has and help guide them through the construction of the bridge. Lobuhlobo ke emkhatsini welive lakaNgwane nalaba baka Engineers in Action sebengcile ku 5 years, litiko lisebenza nabo emimangweni ekusukumiseni imisebenzi ke yabotebetebe lesebakhiwe nje. Lesikhuluma bangetulu kwa12, sesakhe wesi13 tebetebe nyalo emimangweni ke lehlukene lonke lelive. I'm the safety manager of this project, and I just look after everyone here, make sure no one gets injured and everyone comes out okay. I'm very excited to just finish the project and give it to everyone involved, and hopefully in the end both communities are better off and everyone's safer in the end. Namhla siyajabula ngokuthi nangu Tebetebe sowukhona. Lo Tebetebe lo uyosita kakhulu, ngithi nje ngikubonge kakhulu kakhulu lokho. Kakhulu kakhulu baka Mike. I'm a civil engineering student at an American university, and so me and a bunch of my classmates throughout our year we work to do the design of this bridge, and then some of us come on site to see it through construction. Buta abafundi besuka kulela laseMelika bete bayosebenza nesive la kaNgwane. Lokunye lesikubonile la bekunene sebahlabe live ngesigozwana. Kusho ukuthi kunetisebenzi taka micro project letisihlanu namuhla letabe tithola imfundzate yokuthi sebayimelika nabo baka micro project base economic planning bawufunza ngalabo tebetebe. Empeleni wonke mbuso uhamba lula nje, sengiyona ndlela lesengiyona ilula yekuya kaPhobane nekuya empini. Siyabonga kakhulu, angathi ukuthi ngiphi lenye indlela lengakhomba ngayo le njabulo lesinayo singumango ngalo msebenzi lesentele wona ngu-micro project. Sive sizuze kakhulu, sikujabulele kakhulu lokhu, kangangoba lokhu la kulomfula nangabe bowugcwele akusikhoni, abakhoni labantwana labaqhamuka ngesheya kuya esikolweni. So siyakubonga nje kakhulu ukuthi tinini tengwenyama ekusebenzisa micro nenkundla size sizuze leli leli lisite kakhulu, ngoba kubantu labahamba la kilo it's about 350 webantu ngelanga kuya eTulu. Simbango lemibili singumhlangene nayo enhlulweni, sibulala emabhodlela, tandla tendlula inhloko. Siyatibongela kuhulumende wembube nayo inhlangano lesapha sahulumende Micro Project kugcina kuphumelele kwalomsebenzi. Sekulula nje kubheka emhlangeni nebakajele nebasemhlangeni, sekulula kubheka kajele enhlulweni. Ngithanda kubonga nalibhloho lesalekelelwa khona ngu-micro project, lapho khona kwasida ekuthenini nasiya enginamadvolo sikhone kwewela. Awu, wasisiza Tebetebe, kwaqhamuka nje lusito. Awu, samangala sathi happy. Awu, Nkosi yaphakade, siyambonga Jesu ngobubele bakhe. Nganangi Tebetebe. Siphume sonke lapha, litiko liphume lapha litodumisa nje lokho kubulala emabhodlela ukuze sikulaba baseMerika ukuthi babambise live kulo msebenzi lomkhulu kangaka wokufaka le misebenzi yabodebedebe la ngaphandle. Kuthi sikwenta lokho ngahlanye kube sijabula singemaswati, sijabula ngamasiko ethu lesitigqabha ngawo, sisakhombisa labekunene labaqhamukele ngesheya ukuthi nathi singemaswati phela sinako kwethu silive lesishengetisa ngako namhla kubonga lo msebenzi lomhle kangaka lababambise sive ngalo. Siyabonga malungelo.